ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, July shata 18 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang buga ndau lamang hte hpang shatu e yung e shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Praman ladaw hta 16 ngu na laban shani rai nga ai. Anhte a tutnawng hpyi shawn ai lam, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan dum lama ai hte mara raw ya ai lam ra kadawn nga ai hpe myit dum let, chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, ndai Praman ladaw 16 ngu na laban shani hta, mungkan ga anhte hpe ninghkap ai lam yawng a lapran hta myit malai lu nna, sadi dung let nga nga yang, mara raw ya ai, matsan dum chye ai hte tara rap ra ai tara agyi Madu hpang de, anhte a myit masin hpe nhtang wa shangun nga ai. Shi mung, laksan hku nna, anhte a gawng kya ai lam hpe hpyi nem ai shaloi, anhte hpe karum na matu galoi mung jin jin rai nga ai, chyoi pra ai Wenyi hte matut mahkai nga na matu shaga nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Hpaji Byeng-ya gaw Karai Kasang hpe tara rap ra ai tara agyi, lanu lahku chye ai kawa re ai majaw shakawn shagrau da nga ai. Nang gaw galoi mung n tara ai hku tara jeyang ai n rai, na a tara rap ra ai lam gaw n-gun atsam hta npawt nhpang rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ndai gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai, shakawn kungdawn sara tsun ai ga hpe shadik shatup let, anhte a yubak mara hpe yu maram nga ai rap ra ai tara agyi wa, Madu e, anhte a yubak mara hpe nang masat da ya yang, kadai wa lawt lu na kun? Nga nna shakawn kungdawn laika 130 kaji 3 hta mung tsun da nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw matsan dum lama ai kawa langai hku nna, anhte hpe galoi mung n-gun jaw ai. Anhte a hkam kaja lam a matu ra kadawn nga ai hku myit tau ya ai. Rai tim, kalang lang gaw ari jaw ai lam lawm chye ai. Rai tim, tara rap ra ai hte anhte a akyu a matu, anhte a lahkam ni hpe bai hkan tam nna, gram lajang na matu shara law law jaw nga ai. Dai majaw, Hpaji Byeng-ya gaw shi a lam hpe ndai hku tsun da ai. Mara galaw ngut ai hpang, myit malai lu na matu, na a kasha ni hpe dinghpring ai myit mada shara jaw nit dai, nga nna tsun da nga ai. Ndai lam kaw na anhte hpa hpe galaw ra ai, sharin la ra ai kun, asan sha rai nga ai. Karai Kasang gaw tara rap ra ai hte anhte hpe mara raw dat ya na matu jin jin rai nga ai majaw, tengman ai hku tsun ga nga yang, chyeju rai nga ai. Anhte mung kaga masha ni hpe dai zawn galaw ra ai. Madu gaw anhte hpe tara jeyang ai shaloi matsan dum chye ai zawn, anhte mung hpunau nau na ni hpe dai zawn galaw ra ai. Ndai hku galaw nna, kaja ai masha wa gaw shi a shinggyim masha ni hpe gara hku matsan dum chye ra ai hpe na a amyu masha ni hpe sharin achyin ya sai. Maga mi hku tsun ga nga yang, anhte a kawa hku nna Karai Kasang kaw na sharin la ra ai, anhte a htingbu htingpyen ni hpe n-gun ja ai hku n tara n jeyang na matu, ndai lam gaw Karai Kasang a grai tsaw ai tara jeyang ai lam hpe kasi la na matu ra nga ai. Dai ni na chyum ga lahkawng hta anhte a prat hta chyoi pra ai Wenyi a ahkyak ai magam bungli langai hpe Pawlu madi madun da nga ai. Ndai lam hpe si chye ai hte gawng kya ai shinggyim masha ni hku nna, prat hta anhte hkum anhte n lu karum ai aten ni teng sha nga ai hpe myit dum ai lam rai nga ai. Grik ga si, pneuma wenyi hpe Roma ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 8 hta hpun langai lang lang da ai hpe mu lu nga ai. Dai hta na lahkawng sha, daw kaba 15 hte 16 sha Chyoi pra ai Wenyi hte seng nna n tsun da nga ai. Hkristan makam masham kata hte Hkristan ni a matu chyoi pra ai wenyi magam bungli gaw, ndai shalan shabran dik ai daw hta madung shara la nga ai. Chyoi pra ai wenyi gaw anhte a gawng kya ai lam hta du sa nna karum la nga ai. Anhte a ndai gawng kya ai lam hpe lam amyu myu hku nna shadan shaleng dan ai rai tim, law malawng gaw akyu hpyi ai aten hta shadan shaleng ya nga ai. Ndai shara hta anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re ai hpe sakse hkam ai hta sha n-ga, Chyoi pra ai Wenyi mung anhte hpe karum na matu shang wa ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang a Wenyi gaw anhte hpe n-gun jaw atsam jaw ya nna, teng sha nga yang, Karai Kasang a man e anhte a matu tsun shaga ya nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw gawng kya ai hte akyu hpyi na hpe n chye ai. Shi chyu sha anhte hkrat sum ai shara shagu hta awng dang lu ai. Hpa majaw nga yang, shi chyu sha Karai Kasang chye na ai ga hpe tsun shaga ai. Wenyi shi nan anhte a hpyi nem ai lam ni hpe ga hte galoi mung n tsun shapraw ai sha, tsun shapraw dan ai. Karai Kasang gaw shi ngai hpa galaw ai hpe atsawm sha chye nga ai. Kanu langai mi gaw shi a gawng kya ai hte karum shingtau lam ra nga ai ma a hkrap ngu hkrap ngoi ai lachyum hpe chye na nna, dai hpe jaw ya ai zawn, Karai Kasang mung anhte a malai Chyoi pra ai Wenyi a ga hpe chye na ya nga ai. Kabu gara ai shiga hta Yesu gaw, Karai Kasang a mungdan gaw gara hku re ai hpe sha n-ga, Karai Kasang a tara jeyang ai lam gade daram myit hpaw nna, tara rap ra ai hpe ga sadi jaw da ai hpe mung, ga shadawn masum lang nna tsun dan da nga ai. Ndai ga shadawn masum gaw Karai Kasang a mungdan hpe gade daram hkap tau hkalum la ai lam hpe madi madun da nga ai. Rai tim, nli tum ga shadawn gaw, ga shadawn masum yawng hta na langai sha hta Karai Kasang a shingra tara, shi a mungdan hte shi a tara rap ra ai tara jeyang ai lam yawng hpe tsun da nga ai. Karai Kasang Madu ngu ai sun hte nli tum hpe mung, tsinghpun hte aten garai n du yang baw kau na ngu ai myit masa hpe n rawng ai. Dai tsinghpun hpe mam hpun hte rau tu kaba wa na aten jaw ai. San pra ai Augustine a laika buk, Civitate Dei hta ka da ai gaw, chyoi pra ai ni mung, mara kap ai ni mung, lawm ai mungkan hta anhte nga nga ga ai. Shan lahkawng rau nga nga ma ai. Anhte a arawn alai, n-gun atsam hte Chyoi pra ai Wenyi a karum shingtau ai lam hpe kahkying gumdin ai gaw, chyoi pra ai ni hpe mara kap ai ni hte karan ginhka ya na re. Karai Kasang gaw aten garai n du shi yang, ndai lam hpe chye da ai rai tim, anhte a matu karan ginhka ai mungkan lahkawng hpe n hpan da ai. De a malai, anhte yawng hpe rau nga na matu ahkang jaw ai. Langai hte langai gaw kaga langai hpe tinang a daw hpe galaw ai. Chyoi pra ai, san pra ai ni gaw, mara kap ai ni a tsinyam tsindam hpe mu nna, shanhte a sharin achyin ai lam hpe sharin la nna, kaja ai lam hta naw nga lu na matu matut nna shakut shaja nga ma ai. Mara kap ai ni gaw, chyoi pra san seng ai ni a awng padang hpe mu nna, shanhte a tsinyam tsindam hte yubak mara kaw na lawt lu na matu, maren sha shakut nga ma ai. Dai majaw, mam hpun hte tsinghpun ga shadawn gaw, tara rap ra ai hte matsan dum chye ai tara agyi Karai Kasang shi nan shi hpan da ai ni yawng hpe, gara hku matsan dum myit hte galaw ai lam hpe madun dan nga ai. Shi a tara dara ai lam gaw, tengman ai hte tara rap ra ai rai nna, hkye hkrang la ai lam gaw shi a matu rai nga ai, ngu nna, kaja ai hte n kaja ai a ntsa e shi a jan hpe htoi tu shangun nna, shi a marang hpe htu shangun nga ai. Ndai tara rap ra ai lam a tara agyi wa gaw, shi a dan hkung ai nhtoi kaba hta anhte langai hte langai hpe hpa galaw na hpe chye nga ai. Ndai hkrit tsang hpa hte mau hpa rau nga pra ai lam hpe ahkang jaw ai hta, Karai Kasang gaw anhte hpe myit malai lu na matu, dan la na shani kaba a matu, anhte hpe hkyen lajang na matu, ahkaw ahkang law law jaw ya nga ai. Sun madu langai mi hku nna, shi gaw gara gaw mam hpun rai nna, gara gaw tsinghpun re ai hpe chye ai. Shi gaw dai hpaga lam hpe mahkrum madup nga ai wa rai nna, hkai lu hkai sha na matu, shi a matu kung kyang nga ai majaw, dai ni hpe karan ginhka na matu, pa wa myit sat n ra ai. Dai majaw, tsinghpun ni kaw na lawt lu hkra karum ya ai sun madu a hpaji byeng ya ra ai zawn, ndai mara hte gawng kya ai mungkan hta anhte hpe lawt lu hkra karum ya lu ai lam ni gaw, anhte a arawn alai, n-gun atsam, anhte a manang ni hte matut manoi kanawn mazum ai lam ni lawm nga ai. ga hte n tsun shapraw lu ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte, anhte a matu hpyi nem na matu galoi mung jin jin rai nga ai, Chyoi pra ai Wenyi, Wa Karai Kasang, tara rap ra ai hte matsan dum chye ai tara agyi wa hte, shi a hpung hta lawm ai ni sha chye na lu ai, shakawn kungdawn sara wa tsun ai ga hpe bai tsun nga ga. Madu e, nang gaw kaja ai hte mara raw ya ai Madu rai nga ndai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laisa Jaw Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawa ni yawng, tinang a buga shara shagu hta shanu machyu nga sai majaw aten hpe majoi n nga shalai kau ai sha, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha, hpaji lam, nawku hpung makam masham lam hta, mungkan kun dinghku kata hta rai timung, shakut shaja chye ai ni, lawan rawt jat galu kaba wa hkra, woi wan ai kanu kawa ni tai hkra shakut ga. Bai, RVA hpe n-gun jaw hkam dat nga ai nu wa hpunau ni hpe matut nna tsun n-gun jaw mayu nngai gaw, Chyoi pra ai laban nhtoi hta hpung masha ni aten hpe tsun shadum la marit. Bai, tsawra ai ramma ni, anhte laban shagu hta nawku jawng sa ga, Chyum laika ni hpe madat hkam la ga, kanu kawa ni a ga hpe mung madat ga, ga gaw lungseng hta grau ai, ja hta grau ai ga re, tsa salik nanghpam ni hpe shadawn sharam nna lu sha ga, nawku jawng bat mi sa jang, hpang na bat sa mayu ai myit ni rawng wa ai. Ramma ni nawku jawng sa ai n law wa sai, nawku jawng sa akyu hpyi yang she nanghpam lu sha tim n hten sa wa ai, tsa lu sha ni hpe mung koi gam lu ai myit ni, n-gun atsam ni rawng wa ai ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai, anhte nang ngai yawng jai lang kau sai maza plastic ni hpe majoi n kabai ga, Madu a maza hpe Madu lit la nna wan nat kau ra ai hpe wan nat asan sha galaw ga, anhte mare a hka makau de maza kabai ai grai law ai, hka makau kaw rai jang she hka kaba wa yang maza ni yawng mat na re nga myit la nga ma ai, dai zawn n re ai, anhte yawng hpe akyu ara jaw ya nga ai myit hprap wan jak hta maza ni wa pat nna, mahkrai lim wa nna, lai wa lai sa mawdaw sengke ni hkrun lam hkawm ai lam hta yak wa ai re majaw gaw, maza ni hpe atsawm sha kabai ga, zing ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dunghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Ginwang San Luka Sara Ninghtawn Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni, shinggyim masha ni a myit jasat gram ra ai kun, byeng ra ai kun, nta masha mi rai rai, manaw manang shada ni rai rai, kalang n yu ra jang, ayan n yu ra ai hpa, n shut timung, n ju ai, n yu ra ai myi hte yu jang, n yu ra ai, kalang lagu ai wa hpe gaw, n lagu timung naw lagu na shadu, ayan na n kaja ai hkrai myit yu nga ai lam ni nga ai, ndai gaw n kaja ai myit jasat rai na re ngu tsun shadum yu nngai law. Bai tsun mayu ai gaw, manawn masham shadan nhkan n ju n dawng ai myit rawng chye ai ni kadai rai timung, nang ngai yawng ndai zawn e myit rawng ai ni, Madu hkum naw shawng atsawm sha naw nhtang myit yu ga, Madu hkum myit yu nna she manang wa hpe e tsun shaga ai lam gaw grau kaja na re ngu tsun n-gun jaw mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ying shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya ten shiga madat ni kawn, kanu kawa poi nhtoi a matu, laksan hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shadang N-nge Seng Tu mahkawn da ai, Chyeju Dum Ai ngwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya na ga ai. Lawng Hkang Jau Ginwang, Mawsi-za mare kaw shanu nga ai Shadang Oscar Ladang Jat Tu kaw nna, chyeju madu Chyinghkai wa Sara Kaba Anthony Ladang Naw Awng hte, Chyinghkai nu Rosie Nhkum Htu Hkawng yan, Sagalu ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam lam hta kangka sadi dung let, magam gun hpai lu mu ga matu hte, July 26 ya shani shangai nhtoi ang ai, Nudim Rita Hkanan mung ngwipyaw hkam kaja let, galaw nga ai magam bungli ni yawng awng dang wa lu na matu hte, July 13 ya shani, asak 29 ning hpring sai, Hpu Bosco ladang ban seng, shi manaw manang ni hte lungseng bungli galaw ai lam hta, masan sa ai hte, shi dinghku hpe atsawm sha woi awn ningshawng tai lu ai kawa byin tai wa lu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Lai wa sai ten, Dingsing Jau aseng lahtaw hka pra lawk lahkawng daw kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John Jau ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung seng bu kaw nna, Myitkyina sasana kaw nga ai Wa Sara Daw Francis Daw Tang, Lashu sasana na Wa Sara Daw Philip Sahawng, Wa Jaw Kaba Paul Zau Sam, Manmaw sasana nba pa kaw nga ai Wa Jaw Joseph Gaw Lu Gam, Laiza kaw nga ai Wa Jaw Joseph Nbwi Naw, Myitkyina sasana kaw nga ai Wa Jaw John Tashi Naw Lawn, Wa Jaw Gregory Lusum Naw Din, Wa Jaw Patrick Walaw Naw Awng ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, kanu kawa poi nhtoi a matu laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Gwi-htu mare lawk lahkawng kaw shanu nga ai Pawlu Muhkawng Hawng Hkawng kaw nna, shara shagu hta nga nga ai hpung sha kanu kawa ni yawng, kanu kawa poi nhtoi hta Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi shakram dat ai hte, ya ten hpyen yen tsinyam hkrum nga ai ni yawng, myit tsinyam ni hkoi san lu mu ga ngu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Shili kaw du nga ai, Jan Maria Numdaw Lumse a kasha ni rai nga ai, Maureen Seng Mai, Monica Jabawk, Michael Zau Hpang yan nau ni kaw nna, chyeju madu tsawra ai chyinghkai nu, Maria Numdaw Lumse, myit ngwi simsa, kabu gara nga nna, hkam kaja asak galu ai chyeju hkam la lu ga, kanu kawa poi a matu laksan myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Htai mungdan, Hkyim Mai Muk Lum, Ban Mai kaw shanu nga ai, Labang Hkabu kaw nna, July shata 26 ya kanu kawa shagrau poi nhtoi a matu, mungkan ting hta nga ai kanu kawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hpe hkam la lu mu ga, tinang a kashu kasha ni hpe mung, bau maka lu ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, laksan myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, chyeju dum ai ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mani simsa ai hte, anau ni hpe yu le, nu gaw, myit ding myit pyaw, chyeju dum ai nu, tsawra dik ai nu, nu e, tsawra dik ai law. Tengman mungga hte, anau ni hpe lam woi wa gaw, ningshawng kaja rai nga, chyeju dum ai wa, tsawra dik ai wa, wa e, tsawra dik ai law. Shingnyim kaja, lunghkrung kaba, anau ni yan wa, chyeju dum ai, tsawra dik ai nu yan wa, chyeju dum ai, tsawra dik ai nu yan wa. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.